Asi ni roha ma di hamu, dohot dame na sian Debata Ama i, dohot sian Anakna, Jesus Kristus Tuhan i. Amen. Syalom. Horas ma di hamu, amanami, inanami, haha anggi pinaribot, na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Mauliate ma di haradeon ni rohamuna, laho mandohoti tangiang dohot pamujion bodarina di borngin on. Di bagasan haporseaon, sai dipasupasu Tuhan i ma parsaoranta rap dohot Tuhan i, bahen hasangapon di goarna na badia i. Tatangihon ma hata ni Tuhan i, turpuk sijahaon di hita borngin on. I ma na tarsurat di Heber bindu 6, di ayat 1 sahat ro di ayat 12. Songon on do tarsurat di turpuk i. On pe, unang ma jolo tataringoti be poda mulamula na taringot tu Kristus. Tadapothon ma na rimpas i. Unang pola taulahi pauli ojahan taringot tu na paubahon roha, manundalhon ulaon hamatean, mangkaporseai Debata, manang poda taringot tu pandidion dohot na mangampehon tangan, taringot tu haheheon ni angka naung mate dohot uhum sogot. I ma bahenonta, molo tung diloas Debata. Ai nasida angka naung sanga dipatiur, angka naung mandai silehonlehon parbanua ginjang, angka naung gabe partohap di Tondi Parbadia, angka naung mandai hata na uli na sian Debata ro di angka hagogoon ni hasiangan sogot. Molo tung marbalik nasida, tung na so tarpaimbaru do nasida, asa muba muse. Ai naung mangulahi pasilangkon Anak ni Debata do nasida di dirina jala dipaurak. Ai tano na mangoncop udan na sai ro tusi, gabe ditubuhon suansuanan na hasea di angka na mangulasa, i do taruli dipasupasu sian Debata. Alai na tumubuhon sihupi dohot bajora ndang na hasea i. Bura do sitagamon ni i, jala mosokhononna nama i di ujungna. Alai hudok hami pe songon i, ale angka haholongan, na dumenggan i do huhirimi hami di hamu, i ma na martohap di haluaon. Ai ndang na geduk Debata, tung halupahononna ma na niulamuna dohot holong ni roha na pinatuduhonmuna tu goarna di panghobasionmuna di angka na badia i najolo ro di nuaeng. Alai dipangido rohanami do naeng patuduhonon ni ganup hamu ringkot ni roha na songon i, patasakhon panghirimon i sahat ro di ujungna. Unang ma gabe angka na losok hamu. Tiru hamu ma angka sitean bagabaga i, marhitehite haporseaon dohot lambas ni roha. I do sahat ni turpuk i. Martua ma na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tapaunduk, tapaserep ma rohanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Pujipujian mardongan mauliate disombahon rohanami tu adopanmu, ale Tuhan Debata Amanami, na husomba hami di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Marsangap ma Ho ale Debata, naung umpasupasuhon ragam ni pasupasu di ngolunami, tarlumobi na mangalehon hangoluan on di hami sahat ro di bagasan partingkian on. Saluhutna i asi ni roham do i di hami ale Tuhan. Alani i husomba hami ma goarmu na sun badia i. Hupuji hami ma Ho ale Tuhan marhite ende pujipujian, marhitehite tangiang, nang dohot marhitehite na tumangihon hatam di bagasan borngin on. Tu Ho ma hupasahat hami ale Tuhan saluhut ruas ni huriami. Asa di bagasan pangaramotionmu ma pamatang dohot tondina. Urupi ma nasida ale Tuhan di angka ragam ni gulmit ni ngoluna. Sarihon ma na ringkot di nasida Tuhan. Ho ma ale Tuhan na mandaoni na di bagasan parsahiton, jala mangapuli na di bagasan sitaonon dohot parungkilon. Sai Ho ma ale Tuhan na patongonhon parkarejoan di angka ruas ni huriam na manjalahi parkarejoan. Sai Ho ma ale Tuhan na patuduhon bohal ni ngolu, pansarian na uli di angka ruas ni huriami, asa tuk nasida Tuhan laho mambohali keluarga nasida. Di sipanganon, di parabiton, di bagasna, nang ro di na pasingkolahon angka ianakhonna pe Tuhan, urupi ma nasida. Sai Ho ma na mangurupi angka ruas ni huriam di angka parkarejoanna pe tahe Tuhan. Sai Ho ma ale Tuhan na mangalehon bisuk dohot gogo. Asa lam tu nangkokna ale Tuhan karir nasida di angka ulaonna. Sai Ho ma na mangurupi angka ruas ni huriam na mamungka usahana Tuhan asa lam maherbang. Molo tung adong angka pangambati di angka usaha na pinungka nasida Tuhan, sai Ho ma na pasidingkon saluhut na mangambati i. Alai loas ma nasida Tuhan mardame sonang marhite bisuk na sian Ho laho pahembangkon usaha na pinungka nasida. Ale Tuhannami jala Debatanami, marsangap ma Ho. Tutu di nasa ulaonnami di bagasan sadari on, adong na marlaok dosa, sesa ma saluhut dosa pangalaosionnami, asi ma roham. Asa urupi hami di angka gulmit ni ngolunami. Patau hami manjalo pasupasum. Nang di na laho peak pe hami di podomannami, sai Ho ma na mandongani hami Tuhan. Di na modom hami, loas sinok simalolongnami, renges hami modom, hehe hami dari marsogot di bagasan hahipason dohot di bagasan las ni roha. Mauliate ma di Ho, ale Tuhan Debata Amanami, holan di bagasan Jesus Kristus hupasahat hami tangiang dohot elekeleknami, mauliate ma di Ho. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani jala mamasumasu hamu saluhutna. Amen. Shalom. Horas.